Hola, aquí te comparto un spoiler del amor del intermediario basados en el libro. En este momento estoy atrapado en una situación bastante incómoda. Jade, ¿puedes darle unos brownies a quien por mí, por favor? Mint, una encantadora recién graduada y nueva empleada de nuestra empresa, me entrega una caja de brownies con una sonrisa y el rostro sonrojado. No estoy muy seguro de si el fuerte rojo de sus mejillas es por el exceso de rubor que se pone o por la timidez. Para empeorar las cosas, esos ojos de cachorro hacen que sea difícil decir que no. Los hice yo misma, ¿sabes? Si a King le gustan, siempre puedo traer más. Continúa animada mientras entramos en el ascensor. Pulso el botón marcando el piso 15 donde se encuentra mi oficina. Antes de sonreírle burlonamente a Mint, sí. Pero supongo que mucha gente se siente atraída por él, ¿no? Muchas chicas te habrán pedido que les des sus regalos así antes. Bueno, en realidad no. Solamente tengo que pasar por estos cinco veces al día. Tienes que entregarle los brownies en su mano. Realmente quiero que los pruebe. Hice algunos para ti también, pero no toques la caja grande. Los tuyos están en la caja pequeña. Oh, gracias. Ya me voy. Gracias por el favor. Cuando se abren las puertas del ascensor, ella sale alegremente, dejándome con una gran caja de brownies y un vaso de café. Suspiro agotado antes de seguirla. Apenas tres pisos después de entrar en la oficina, me llaman de nuevo. Jade, genial, ¿quién es ahora? ¿Puedes llevarte este té helado de limón a OEA? He oído que le gusta. Mi superior Pong, del departamento de ventas, se detiene frente a mí y me entrega el vaso de Starbucks. Haciendo repentinamente, tratando de concentrarme en lo que dice. Asegúrate de que lo beba, ¿entendido? Sí, sí. Le doy mi palabra y ahora soy libre de caminar hacia el departamento de informática, dejar mi mochila en el suelo y dejarme caer en mi silla. Exhalo larga y ruidosamente. Mi nombre es Jaden Ipad. Mi apodo es simplemente Jade. A mi madre le dio la pereza pensar en algo creativo. Puede ser simplemente así. Tengo 27 años, ahora soy miembro del departamento de informática en una empresa de Pompón. Pom. Mi trabajo es el de diseñador gráfico, un asalariado normal como todos los demás, de los que beben café de Starbucks a principios de mes, pero que solo puedes permitirte un café negro de 20 watts de un vendedor ambulante frente a la oficina a finales de mes. Una vida tan ordinaria, el mismo yo ordinario de siempre, pero supongo que. Si hay algo extraordinario en mí es que siempre soy el del medio. Con eso no quiero decir que viva en el centro de la ciudad. Bueno, puedo decir que es vivo en el centro de Tailandia. Mi casa está en Notaburi y he estudiado a Bangkok desde la infancia. De todos modos, ser el del medio significa que, en cualquier circunstancia, siempre soy el que está en el medio. ¿Cómo puedo estar en el medio de todo? Déjame contarte toda la historia. Soy el hijo del medio de una familia tailandesa china. Mi cara es neutra. No soy tan guapo, pero tampoco tan mal parecido. Digamos que es fácil encontrar a alguien como yo en la calle. Mis notas son más o menos buenas. Puedo practicar algunos deportes. Se puede decir lo mismo. No soy genial, pero tampoco tan horrible. Después de graduarme y trabajar durante muchos años, mi posición sigue siendo de nivel medio. Lo único en mi vida que no está en el medio es probablemente un salario bajo, que parece no querer aumentar, pero no voy a culpar al jefe. Bueno, sé que la economía es actualmente horrible. Si realmente necesito culpar a alguien, entonces tal vez el gobierno tailandés. Aham, no dije nada. Mi lengua siempre ha sido afilada. Por favor, no me cancelen desde el inicio.